ze fathi kúille goi, etolla híkkattú fara háli óibolla rasta mille, híkkar manúic aiccé. Mane aró de asé, aiccé 10 12 zon, 15 zon farar manúic tuwai no fai dire goi. Toh añára sóru gori de accílam, Allah basainna, Allah basaiye. Assalamu alaikum. Aijja 27 tarik, 6 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorar muúntu kissú Ruáingar ocántir hóbor loiyóre. Añárar Mondhúr mazé, Uttor Arkan Mondhúr mazé bicí manúic ókkol luksánor, juan juan fuain ókkol guli gorí gorí mari féler, ar baade yó añárar femili ókkol kene ikká, kene ikká dúra durir mazé asé dé hétolla bicí duk hostor mazé asé. Endilla kissú hóbor onorar muúntu tulí dóriyyum. Onora añára beggúne zani de hotá, yar age foóila gangottún, fara ókkolottú manúic ókkol tulí diyóre beggún thon gola dil. Ehón amotto thonottún beggún niyalaiyóre gangor uzu lizargói. E Cuezattún héndilla Háñrifara, Siddafara híkka manúic beggún loi, ya Feranfur Abuijjafara híkka lizargói de. Endilla kissú bidiyo onorare deháiyum. Baade uggúa báiyor information hísabe diyan kilif ó fúnaiyum. Tóile mor báiyain, age onora ekkán bidiyo só, ekkán bidiyor abas fúnaiyum, ar kissú bidiyo añí dhákot solai diyum, onora dekí faribá. Age onora ei abas fúnaiyum de yían ekkána gorí sai félo. Báiyain de ki hoór, hétara hoddúr zaiyóre tor óigiyoi de yían onora buzí faribá no. Tóile añí cúru gorír bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iín óilde añárar Bonzala Bozar Mangalagi Cólagar manúic, ar de asé Cuezar manúic. Bout bicí duk hocto tokolif fanor baade aijja ikká dai bolla taráttu mouka mille. Toi añárar thonor mazé e fathi kúille goi. Etolla híkkattú fara háli óibolla rasta mille, híkkar manúic aiccé. Cuezar manúic de aiyé, ziín onora saibólla, tarare ekká dua durus goríbolla, añárar mozlum maa boinaindor durgozor hálotore onora saibólla, onorar hédmotor mazé bidiyo diya zar. Macállah, onora dua goríba. Binnalata manúic, diye tata, be rattar lain dicce, yián aijja fara. Bulla rasta mundir mazé dol óiyaré manúic ar, añárar elakar dhedhor ziín asé, hítara de asé, tarare, honna za foredde, hana gorí diya foredde, endilla aijja zar zar farar mazé tarare tarare saik gorí di félan diya. Toi, yián óilde añárar aijja fara. Yián to asé, Aingkali gáñttu onora aiyédde ze dekór, beca beci manúic ókkol aizar goi. Senda bilor ikká, ziín aiyédde rastattú, iín onora kéyal goille dekíba. Toi manúic aij foijjonto beca beci maincé bát faní lon no fadde endilla asé. Toi onora dua goríba, hás gorí tarár lakká. Allah ye añárar mamela bekkúnore. Tóile mor báiyain, yíala añárar Ruáingar hálot hondilla óibo só, añárar maa boinain, añárar femili ókkol hondilla duk hostor mazé asé Arkanor bútore. Tará rastar hañsa hañsa hañçiye hañçiye sáti loi loi boói tákedde, hoçé tákibar gór, hoçé gúm zaibar tór. Eén añárar Ruáingar uore Allar rahámot endilla nazel noódde néki? Óibo. Añárattún mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, ekkán rasta asé dé, añárattún hámaka hámaka jehád gorá foribó. Añárattún hámaka larái gorá foribó. Noóile añáráre militari dóri militari fúrai félaibo. Mogé dóri Mogé fúrai félaibo. Añáráre ar taráttu fúrai kiyólla fore? Añára de yián nize baze fúrai zargói. Arkanottú añára dóngco óigiyoi. Ar kessú maa boinain baf báiyain accíl de híin, yar dóngco ói zaiboi saiyóya. Mog bagiye foóila cúrur mazé gangottú tulí di, thonor mazé ligiyé. Yar thonottún amotto Feranfurur ikká Abujjabara Mangalar uzun aní diyé. Yián aní donor mossús ki hobar né? Bangladecór bordaror dháke ainné dé. Uggúa maincóttu bóle yala Bormattún Bangladecór nodi yián, doriya yián far gorái dónnan 5 lak thiañ ekzonor matá gona. Thiañ hone lobo de híin? Moge. Mog bagire zodi ke Ekzonor matá gona 5 lak thiañr dóre Bormá thiañ dile tará Bangladecót foijjonto tará foóñsai dibo, héen gorí saádde. Yá hé sistem loiyóre óde óde kessú Ruáingga héndilla farádde, héndilla asé. Zaár kessúttu thiañ foicá asé, ar decé bidecóttu héndilla modot gorí asé, hétara de asé Bangladecór hé kúle zaibolla héndilla toiyari asé yó, baade yó kessú faráiye de héndilla asé. Eén óile añára Ruáingga nizoré nize fúrai zargói diya. Yar age añár uggúa murubbiye hotá hoil, ek farattún 500 500 fuain neeliyóre tuáñra larái goró na, héndilla kessú hotá hoil. Kintu hotá yián añára honíkka no mani, honíkka no loi, kintu yián luwa fore de hotá mor báiyain. Añára fottí farattú héndilla 500 500, 700, 1000 héndilla fuain neeli zodi ki añára larái gorítam buli, aijja añárattún górottú neeliyó zagói no foittó, baade yó aijja foijjonto añárattún Arkan sári, abar añárar kessú maa bóinain, baf báiyain Arkanor bútore asé dé. Híinottú don wotón sári Bangladecór hé kúle zaibolla héndilla rasta luwa no foittó. Tóile mor báiyain, hotá lamba no gorí agottún añár uggúa báiye kessú information diyé, giyé de hailla kessú manúic moijjé, hondilla sistem loi moijjé dé, kiyólla maijjé dé, yiáno aññí onoráre ekkána gorí fúnai. Hon farar manúic dé híano hoibó. Tóile aññí agottú onoráre kilip fán cúru gorí. Báiyain, ocánti eri, ocánti eri. Assalamu alaikum bái. Ére de asé, zennú fúttutte bazu asé, híba de asé, híbar egan eggúa asé, añára zular amma diriya. Híbar ére de asé, asór nomás fori bade giyé né, giyé de hé thaim amma de asé, híbar de asé guli mari de félaiye. Añára fara bazu uttor dawot keda Holi Tala buli, Holi Talatte. Tar uggúa lal bazu zennú asé, gura fua, híba óilde Hafis fua. Híba de asé rastar uore uththé de amma de asé, mari de félai diriya. Farar fuain bái, beggún farar fuain, aró de asé, 8, 10, 12 zon, 15 zon farar manúic tuaina fai diriya bái. Tó añára sóro gorí de accílam, Allah basainna, Allah basaiye. Beci maincór hóbor nai bái farar maze. Holla accí Mog bagi goillé bái héçe ítalla. Beci zobordosti lara soiler bái, rait age tó rait futa sóge rait futa rait futa bái. Gar haya gar zai bizar gari arik. Héndilla ocántir maze fori giyé. Mane nizor ottór nan de tuáñra félai diya accí. Ekkán ekkán rait, ekkán ekkán din zar de, bosór bosór zar de lagir. Fara uzu saile okkur beci ocánti lagir. Keén goittám bái, nizor ottór nan de tuáñra diya accí. Dua goriba diri bái. Assalamu alaikum. Tó Allah zabaile de asé naki añárar izu Bangladecót asé yián hoi no fari né. Tó Bangladec zaiyum bái, fán lagir bái, ende gete giyé de hailla de asé, budda beçai hoile de asé. Budda asé, aito no di dua, ende bole ma tura mura farat de asé né, tar hote tora lo budda beçai tore kuli farai de. No zaidde bái, ere fuain yián beci táki bái, bana nizor gair uore gille rai hoi diri. Te héndilla ekkán mojbur de, halot amma de kenguro kulo de fare, te boi héndilla gori bafi diri bái. Dua goriba diri bái, assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gori mor bái, añí onora yó fuañti fuañti dua goró. Añár Ruáingga koum ókkol beci dukkót, beci ocántir mazé, hétara no nofar háito, no nofar finto, héndilla gór bari félai, nizor fara félai, oinno zagat zaiyóre tolló giyé goi, zeén niki 10 20 farar manúic Mongdur mazé aiyóre 2 din age ozil goi, ehón híntu uddúa manúic kessú Feramfuror mazé aiyóre ozer goi. Hondilla gorí ozer goi onora dehór, manúic ókkol dhól baingge fán, zeikká saá híkkattú furaiya, iín uikká zar, híin uikká zar, mani honíkkiye hoói no fare de tuáñra hoçé zodde. Iín manúic dhaáik uggúattún tuáñra hoçé zor hénke fusár goillé hoçé zodde hoói no fare. Mani zar goidde. Sóke háne zeikká deké ekká zagói de uá, sóke háne zeikká deké ekká zagói de mor báiyain. Eén thaimor mazé yó añárar kessú Ruáingar bútottu hodún munafek nái. Híine óde óde Mogoré baf dhaker, Mogoré bái dhaker. Moge zulúm gorédde noó, ador gorédde. Larái goitté manúic héle besára ói zagói. Hétara Moge militeri larái goré, tuáñrar manúic no moribó né, tarár manúic ki no morer né? Hó, añára de honó hóborot no fúnilam, Mog moijjé de, honó hóborot no dekílam, militeri moijjé de. Cúdu Ruáingga na morer, fakka zukka moredde Ruáingga, larái goredde bóle Mog loiyóre, militeri loiyóre, Mog bagi loi militari loi lorai gorédde bóle. No, ó mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, iín kessú lorai gorédde no. Zeén niki añárar uggwá murubbi ekkán hotá fúnni. Étara zettór mazé Bormár mazé hon 10, 12 wa 13 wa dhaáin hókumotor beruddé ói giyé goi, fottí preni ókkolólla lorai gorér. Tóile iya Min Aung Hlaing ottú de asé hámaka Arkan de fela forer. Zennó Tun Myat Naing asé, híte loi Min Aung Hlaing loiyóre ítara bútor uggwá hotá hoói, lorai gorók, tottú kessú morok, mottú kessú morok, eén teén gorí Ruáingga fúrai felai Arkan tuáñre de felaiyum. Héngori tará tará uggwá dhil gorí, tará tará uggwá hotá banai, iín añára Ruáingga loi uggwá kéluna kéla loi diya. Añára Ruáingga dóngco ói giyói. Añárar zenní Ruáinggar bútore matá ola lidar kóla loi ar age Ruáingga bisi bisi háil de, tarár hamani bon ói zaiboi. Bec deri nái. Dekíba onora, ze tará añárar Ruáinggar namor zenní lidar asé, hétarar hamani incáalla bon ói aiccé. Dehá zar. Tará ar nofaibó. Iya koumor muúntu óile koume cendhar maribó. Zeén niki iyántun mas dui mac age tará tinnúa lidar Bangladecór kemor mazé lammil, koume ódde taráre sófot goijjé, ador muhábbot goijjé dekkí. Iya onora aññí uggwá gura maincé onorar hoódde dekíba, muúmikká thaimor mazé zodi ki héndilla Bangladecór kemot ók, yáto Arkanor mazé ók, héndilla añárar lidar namor bolot goru iín zodi ki laimmé de óile koume cendhar loi maribó. Zeén niki ehón tarár fothure marer cendhar loi. Kiyá? Añárar lage tará ham nogorér. Ekkada statement lekí oddón muk dahái bidhibi gorar hotá dure. Ekkada habosor mazé Ruáinggare jenosaid gorér Moge, Ruáinggare jenosaid gorér Bormaye, Arkanor mazé Ruáingga fúrai féler. Endilla ekkada hotá taráttu mukóttu no niyéle. Kessú kessú añárar endilla añárar dil pablik, kessú bái ende endilla Australiyar mazé, Kanadar mazé, Amerikar mazé, endilla zaga ba zaga bidhibi ókkol gorí eri, e zinis céñj gorí Thailandor mazé goijjé, endilla endilla zaga ba zaga gorí gorí tulí dahá zar. Kintu kín aññí de tuñí zendilla pablik, pablik ókkole goijjé de. Ze tará añárar lidar namor bolot guru ókkol Ruáinggare besi besi ere aijja 1942 ottú loti aijja foijjonto 2024 foijjonto háiyore aiccé. Híine kessú no goré, kessú no goríbo. Aró kessú añárar bútottu bái ende kessú goittó lagile taráre fúrai félaibolla kucíc goré. Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol, hás gorí dece bidece añára zedún añára Ruáingga zati Islam dormo mani de así, añára Mongdur mazé zennín ehón mamala soler, héçe zennín añárar maa boináin duk far, etarálla Allar hañsettún dua saiyum. Tóile mor báiyain, bidhibi gán lamba no gorí eddúr ma fúrai dilam. Añár bidhibi fúra foijjonto fúinno de yíanolla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.